umdeildur dómur. En nú ætla Hann þess vann að bardagann, eða ekki? já, en veistu hvað, það er sagt í MMA ekki leifa dómurunum ákvað hver vann. Því að þá bara gerist Það er í eitthvað sko. hefaleikum líka. Þá bara gerist eitthvað sko. Og hérna, en sem sagt það bara, ég held að þetta verið bara rosaleg stemning, skilu, við erum að sjá krakka sem að berjast í fyrsta skipti, þú veist, og það alltaf eitthvað við ungæðingsháttin í þessu liði og sjá hvernig það plumma sig eitthvað þegar ljósin eru kveikt og við erum búin að sjá, það hellinga fólki mætt annað í kvöld, þetta svolítið grófara en við höfum vanist. Já, þetta er hérna, þetta er dálítið svona í kjallarunum. Þetta er eins og þetta, hvað kallar þetta, eins og þetta var Hótel Íslandi aðan. Já, einmitt, þetta er dálítið svo lis, en það er líka bara, þannig þetta. Sko, það verða allir að byrja einhvers stað. Ég ætla bara að segja. Já, og það heiður að við getum sýnt frá þessu inn í kvöld, sko. Því að hérna, stórkostlegt. Og bara hérna, og gera svolítið úr þessu, gera mat úr þessu, því að sko, við vitum það ekki, en það gæti verið að eitthvað þessu nöfnum hérna séu bara framtíðar meistari. Svo það Sunna, Davíðsdóttir, íslensk stelpa sem bara að skrifa sig í söguna. Já, hún að hérna verið fyrsta stúlkan til að keppa í MMA. Já. Við erum komin að skipta yfir til Dublin. Dublinar. Og hér blasir við okkur búrið. Ég held að fyrsti bardagi kvöldsins sé Egill Oddvin Hjördísson sem keppir á móti Josh Mahoney. En Egill þessi víst svona tiltölulega nýbyrjaður að æfa þarna hjá Mjölni og hefur verið að sýna alveg rosalega framfærir á æfingum. Þetta fyrsti bardagi hans? Fyrsti bardagi hans. Og þeir segja að hann sé alveg bara hann vinnudýr sko. Hann hættir ekki að slást, hann hættir ekki að pressa. Þú veist, það sem hann hefur ekki tækni, það hefur hann í þoli og ákveðni og áræðni. Þetta einhver algjör töffari sko. Okay, svona náttúru talent. Sko, eins og ég segi, við fáum engar upplýsingar þarna utan, en ég held að þetta sé það sem við erum að sjá. Já, ég meina við bara, við spilum eftir eyranu, þetta bara þannig. Þetta þá, ég bara, ég svo hrætti mig að gera okkur hugli, ég held að þetta sé þá Josh Mahoney sem að ganga hinn inn. Já. Þetta náttúrulega sem ég segi, minni spámenn. Það ekkert mál að gera þessa fífli í beinni og það er ekkert allir sem ná því. Nei. Við getum verið stoltir af því. Við getum verið stoltir ef við auðrumst þetta eitthvað. Dóri. En þið sjáu það sko írarnir, þetta eru... Naglar. Þetta eru naglar sko. Þú veist, og hérna ég komið til Írlands og það er sagt sko að já, þetta fólk nú skilt okkur, það er skilt okkur sko. Það er hvergi, jafn vel tekið á móti manni og í Írlandi sko. Við drekka eins og vertíðarþrælar, slást eins og vertíðarþrælar, syngja eins og engin sem morgundagurinn. En hérna sjáum við... Við skulum heyra hvernig hann kynir inn, svo séum nú... Já, það er bara þannig. Já. Það er Egill. Já, hann að sjá Jón Viðar. Og hann kemur inn bara með lag eftir Bubba litla, trúið þú á engla? No. Það bara þannig, heiður, respect, þessum maður segir. No, Bubbi Ómar í dillinn í kvöld. Já. Heru þarna að sjá Árna Ísaksson? Þarna Árni! Okkar fremsta barndamann. Já. Hann flaug út með þeim í vikunni og hérna, og þau eru búin að vera að þurfa alveg að skera sig niður fyrir hérna vigtun. Fengu fyrst að drekka vatnssopa bara í hérna gærdag eftir tímann. Það er þannig. Og við skulum vona að það hafi ekki. Það var enginn að skera neitt mikið, sko. Okay. En það er alltaf þetta 1-2 kíló. Já. Það er alltaf lega með það tekur ekki neitt úr. Með það sígur ekki úr þeir, sko, djúsin. Einmitt. Þarna sjáum við Árna og Jón. Árni og Jón, fama sinn mann. Og Egill er kominn inn í hringin, í orðsins merkingu. Nú erum við svo miklu vitlisingabubbi að við veitum ekkert hvað sem menn eru þungir. Ef ég ætti að giska, þá eru þeir að keppa í og 185 pundum frekar en 170. Já. Þeir eru allavega og Egill virkar í superformi. Hann, við getum sagt að hann lúkja aðeins betur landsæðum. Hann búin að vinna, hann allavega búin að vinna þann barða. Já, hann lúkka betur. Það er allavega. Það má ekki gleyma því að bestu barðamennirnir hafa oft verið sko Það er ekki satt ávalis, rúnaðir. Já, en það hefur bara ekki, það skiptir einhver máli þannig séð. Þetta snýst allt um. Debut in the cage.
með færist blóð heitir Egill Auðvin. Ég spái því að, að eftir fyrstu eina hálfa mínútuna þá þá Egill kominn í gírinn. Sko ég það sem maður hefur verið að heyra, hann sé brjálæðingur sko. Já. Hann virkar mjög einhvern veginn vel á mig. Ég maður sé samt að hann spenntur sko. Auðvitað. Það hlýtur alltaf að vera á yfir snúning hjá drenginu. Fyrsta lata! Koma svo Egill okkar maður, já, gott spark hjá Agli. Fekk á sér högg. Hann ætla greinlega að ná honum niður Írinn. Já, Írinn, já, hnéspark, fínt. Egill að, já. Hann þungur greinilega Írinn. Já, hann þungur og vill ná honum niður. Já. Hann á bara að brjóta sér lausan og reyna ekki að vera glíma í svona stærri mann upp í búrið. Það bara alltaf að þreita því, sko. Já. Rífa sér lausan En Írinn vill það ekki Nei Írinn vill þetta óskastaða Írans Þú sér að þeir eru með aðeins þykkari hanska En gengur ekki fallega gert hjá Agli Og kemst hann í Montstöðu Montstaða skýrð út fyrir fólkinu, Dóri Montstaða, það að komast þess að klofvega yfir Það það sem hann vill gera núna að komast klofvega yfir Þá stýr honum alveg Þú sér að núna hann kominn í stöðu sem heitir Halfgard Það sem hann búin að klófesta aðra löppina á honum hann Írinn Þetta bara varnastaða sko Þarna svona opnast ýmis brauð sem hann getur gert Hann getur ekkit gert ef hann hefur ekki taka á honum En Egill að spila þetta vel Já og Egill að gera þetta mjög vel Hann að pressa hann vel hann Mjög Já Vel gert Og hvað, já Þarna hann kominn svona í Já, vel gert, en þarna vill hann ekki vera, sko Nei, þetta ekki gott En sko, jú, það byttu, þarna triangle Já, fallega Já, hann hann meðan laglega í lásmaður Hann verður Nú bara pressa sko, Núna verður hann að grípa aftan í hnakkan á honum og tóka hann til sín Hann verður að herða taki, það greinilega loft sem kemst þarna á milli Já Og ef hann finnur hann getur ekki tekið þá má hann ekki eyða allir orkunum sinni Fínt gríp í löppinu á honum, þéttan hann sér Og hvað tap? Já, glæsilegt maður Okkar maður afgreiðir þetta á fyrstu tveimur mínútunum Og þetta svo merkilegt, þú sér hvað hann fljótur að hugsa Því að þetta tak, það svona öllu jafna ekki tekið úr þessari stöðu Þú tekur þetta þegar þú ert á botnin Og nærða krækja löppunum utanum hann Hann gerir þetta þegar hann var ofan á sem er nokkuð flott, það lendi hann svona angarlegri stöðu með að hann komið handlíkinn undir hann og sneri sér fimmli út úr því, þetta var frábærlega vel gert og snöggur að því nú væri gaman að vita tíman, veistu það, við verðum held ég að fara að taka tíman sjálf já, við tökum tíman sjálf en þetta var innan við tvær mínútur það held ég 1.55 ég sagði þeirra já klöppum fyrir Agli, frábær fyrsti bandagi þetta var snillt maður, algjör snillt, Egill okkar maður gott fólk þeir að sjá hérna gríðalegt efni Strákur sem örugla eftir að láta vita sér í framtíðinni, stórkostleg. Íslendingar komnir að bók. Glæsileg. Frábært. Og auðvitað takast þeir í hendur og Jón Viðar svo ná að byrja þetta. Það nefnilega sko... Vistu að þetta kvöld mikilvægt fyrir Íslendingana Það eru allir að tala þetta Það eru allir að tala þetta Sko ekki bara mjölni En það verið að tala þennan þjálfara John Kavanagh Það verið að tala þessa aðferðafræði sem við beita Sem þetta SBG Já. Það verið að tala þú veist Það eitthvað að gerast þarna Og að geta stimpla sig inn í kvöld Með fimm sigurum einhvern veginn Það segir fólki það ekki... Þeir eru grjótarðir Já, ef við vinnum alla